Bueno, ahora vamos a realizar la maniobra de auscultación de carótidas. Primero voy a comenzar con el lado derecho. Déjenme coloco las tetas. Ya que está en campana, lo voy a escuchar. Y le pido al paciente que incline la cabeza. Ok. A la auscultación del lado derecho no se reporta ninguna anormalidad ni soplo. Ahora voy a comenzar con la del lado izquierdo. Ok. Voy a poner los tetos y le voy a pedir que incline la cabeza. Incline la cabeza. Ok. Perfecto. A la auscultación del lado izquierdo tampoco se reportan soplos ni anormalidades.